Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ақыҭанхамҩа аминистрраҿ иаԥҵоу аконкурстә комиссиа 2025 шықәсазтәи аусуразы аҳасабырба ҟанаҵеит. Жәларбжьаратәи Олимпиатә еилакы аҳәамҭа ҟанаҵеит мрагылара ааигәа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа уадаҩ аганахьала. Аҿар рааӡара аус 45 шықәса инарыцны знапы алакыз Заур Агәхаа 80 шықәса ихыҵра идырныҳәалеит Очамчыра араион ахадареи аҵараҟәша аиҳабыреи. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев ҭелла Аԥсны ахада Бадра Гәынба диацәажәеит ҳтәылаҿы аҳауатә қәыԥшылара аилагара инамадан. Аахыҵ Уаԥстәыла ауаажәлар рагәҭынчымра дырԥшуеит аԥырҩы дызҭам аҳаирплан маҷқәа Аԥсны рахыԥраара иадҳәалоу ахҭысқәа рзы. Ари аҩыза аҭагылазаашьа аҭыԥ амамзароуп, ҳара аиашьаратә республика ҳадгылоит, иҳәеит Алан Гаглоев. Аҳәынҭқарра иаԥнаҵозароуп иара иахьыԥшым аџьатә џьармыкьа, аҿиара алзыршо асекторқәа. Абас еиԥш иҟоу агәаанагара иҳәеит аинформациатә маҵзура «Спутник» аҿы иқәгылараан адепутат Резо Занҭариа. Иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рушьҭымҭацәа зегьы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус рымуазаргьы ауеит, ҷыдала урҭ рзы иаԥҵалатәуп ахатә наплакқәа. Иҿиалароуп аекономикатә ҟазшьа змоу ахырхарҭа ҿыцқәа. Аспециалистцәа ҿарацәа рыбжьара иҟазароуп аицлабра ахықәкыла, уи аенергетика азҵаарақәа рахь иаҵанакуеит. Абас еиԥш азнеира анҳалымша, зквалификациа ҳараку аспециалистцәа ҳзеиҵааӡаӡом, иҳәеит Резо Занҭариа. Ақыҭанхамҩа аминистрраҿ иаԥҵоу аконкурстә комиссиа 2025 шықәсазтәи аусуразы аҳасабырба ҟанаҵеит. Иҳаҩсыз ашықәсазы ақыҭанхамҩа апрограмма аҿиара аус иазоужьын 150 миллион мааҭ. Ари арыцхә аҿынтә ахархәара зун 159 миллион 700 нызқь мааҭ. Аиԥылара аартуа ақыҭанхамҩа министр Беслан Ҷапуа иазгәеиҭеит акомиссиа аҵыхәтәантәи аилатәара шымҩаԥырго. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма астатус шьҭыхуп, уи ҷыдала ахылаԥшра аиҭалоит аҳәынҭқарра ахада. Иҳәатәуп, хәышықәса ирылагӡаны ари ахырхарҭа ала иҟаҵоу шырацәоу, иахьагьы ацҵара иаҿуп. Ҵыԥхтәи ашықәсазы ари апрограмма анагӡаразы иазоужьын 150 миллион мааҭ, уи зегьы ахархәара зун. Ҳазхьымӡаз апроектқәагьы ыҟазар инаҳагӡоит, иҳәоит Беслан Ҷапуа. 600 миллион инеизеиҳаны аԥара абарҭ 21 шықәса инаркны 25 шықәсанӡа абиуџьет иалшеит абри ақыҭанхамҩа аҿиара иазоужьырц. Абри, нас, аҭагылазаашьа иахьа иабанӡа бзиоу абри апроектқәа ицо, иабанӡа рыхәои ҳанхацәа, абри аҭҵаара азыҳәан, нас, ҳара уажәы абра акомиссиа алахәу аԥсыра зегьы, нас, хаз-хаз аус шәуеит, ҳара, нас, шәаҳмыргәамҵит, аха ақыҭанхамҩа аминистр аҟан агәыԥқәа еиҿкаан, абарҭ шьҭа мызкы инеиҳаны, абарҭ агәыԥқәа абри апроектқәа имҩаԥысуаз аус ахьынӡауа ишыҟоу апроект ақыҭақәа аҟан ицаны, Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион, Гал араион, апрограмма ицәгьамкәа аус ауеит, ҳәарас иаҭахузеи, апроектқәа абра арҭ алахәылацәа иахьныҟәоз иахьа иаарго информациала, ибзиаӡаны аусқәа ахьышьақәгылоу рацәоуп, абаҳчақәа ахьыԥҵәо, ахылаԥшра ахьынӡарҭо, ҳара 21 шықәса азыҳәан иаԥаҳҵаз анаплакқәагьы ус шыруагьы. Ақыҭанхамҩа министр иҳәеит абаҳчақәа рыхтра, атехника маҷ ала ацхыраара аҟаҵара уҳәа ахырхарҭақәа шеиуеиԥшым. Иҟоуп ибзианы аус анапы адызкылаз, иахьа уи аҟынтә ахашәала зауагьы, аилагарақәа ахьыҟоугьы алкаауп, аха ҳкомиссиа ахаҭарнакцәа хаҭа-хаҭала аҭыԥқәа ирҭаан игәарҭоит, иҳәоит Беслан Ҷапуа. Аха маҷк, нас, аилагақәа ахьыҟоу егьыҟоуп, уи са саасҭагь шәара ижәдыруеит, нас, еиҳарак араион ахаҭарнакцәа иҟоу абра, абарҭ ацхыраара зауз, ицәгьамкәа иалагаз, иззаламгаз, иара ақьаад мацарала еиқәыршәарадагь иара ахаҭа иаҳараӡак изызку, нас, абри амаругақәа ҳара иазгәаҭаны иҳамаз абри ақыҭанхамҩа иаҭаху апрограмма иаҭныҳәоз, иаазгоз, нас, уажә урыс иуҳәозар, поставщикцәа, абарҭ зегьы, абарҭ инадыркны, абарҭ аизыҟазаашьа аҟны маҷк аилагарақәа ахьааз абыржәы ашьақәыргылара ҳаҿуп, нас, иаҳҭахуп араион аҟынтәигьы ацхыраара абри ибзианы ишьақәҳаргыларц, Ҳара ара аӡәы гәыбӷан иҭан, ма акы, цәгьоурак дақәҳаршәарц акәымкәа, аха абри апрограмма абриаҟара, нас асоциалтә проблемақәа шҳамоугьы абриаҟара аԥара анурыжь, ҳара ҳхахьы иаҳгароуп абри анагӡара азыҳәан. Аиԥылара иалахәыз иааркьаҿны ирзаԥхьан шықәсык иалагӡан ақыҭанхамҩа аҿиара апрограммала иҟаҵаз ахырхарҭақәа ртәы. Араионқәа рҿы 350 проект инареиҳаны иаҳа даҳкылеит. Ахырхарҭақәагьы еиуеиԥшым, уи аҵиаақәа рыхәышәтәра, атехника маҷ, арахә ааӡара, ахырхарҭа ала аԥсыӡ ааӡара, ақыҭанхамҩатә аалыҵ аус ахьадыруло уҳәа урҭ апроектқәа зегьы қәҿиарала инагӡан ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иҳәеит, иахьазы анхацәа рҟынтәи ирзышьҭоу апроектқәа 150 ишреиҳау, иҵегь аара иаҿуп, уи ала иубоит араионқәа рҿы апрограмма азҿлымҳара шамоу. Аха ҳара еилаҳкаауазароуп, шықәсык иалагӡан урҭ зегь шаҳзыдымкыло, хәҭа-хәҭала еихшаны ҳрызнеир акәхоит ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон, ақыҭа иахәҭаку адгьыл иқәаарыхуа изы ари аҳәынҭқарратә программа шыцхыраагӡо, ас еиԥш анхаҩы изхьаԥшра иуанаҳәо рацәоуп ҳәа азгәарҭон. Даара иаҳа анхацәа ирзааигәоушәа убас сыԥхьаӡоит, избан акәзар, 14 шықәса рзы иҳамаз апрограмма 5 гектарк еицны изку ирҭаӡомызт, уи ирацәаны иҟаҵатәын. Иахьа десынк абжа змоугьы ацхыраара ишәҭоит, иаҳҭоит, ҳаицхраауеит. Убри аҿынтә ажәлар, анхацәа, ақыҭанхара зхашҭра зҭахызгьы хәыҷы-хәыҷла иааҳәо иалагеит. Гәдоуҭа араион аҿы, ииашоуп, ара ишышәҳәаз еиԥш, иахәҭоу апрограмма иаҵанакуа, аха ауаҩы иааиз, ииҭаху ала ҳаидгылоит, нас абри акомиссиа иалху ирыӡбоит излауа ала ацхыраара иҭара. Абри аԥхьа ҳаналагоз ашықәсан, 17 проект роуп араион аҿы иҩыз, иахьа 200 проект еиҳахоу убас иҟоуп. Ауаа еицлабны даара нас иазнеиуа ыҟоуп. Араион аанарзаҳалқәа Очамчыра араион есымша еиҳаны, зегь раҵкыс еиҳаны ажәлар адҵаалон. Нас 25-тәи ашықәс азыҳәан 76 миллион мааҭ азоушьҭын, нас агәрагара иоуит апроектқәа, хыԥхьаӡарала иуҳәозар, 154 проект агәрагара иоуит. Сара хаҭала, нас, сахьахәаԥшуа, убри иара акомиссиагь салоуп, ақыҭацыԥхьаӡа, нас, ҩнаҭацыԥхьаӡа сахьымнеиц аҟаӡам. Сара гәахәарыла исыдыскылоит, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, нас, аҳәынҭқарра ахада, ҳминистерство, Цыбаҩ, шәара раԥхьа шәнаргыланы, ҳколлегацәа зегьы. Са сахьахәаԥшуа, ҳраион аан аҿар рацәаны иаднакылеит абри апрограмма. Ҿыц аҭаацәара аԥызҵаз, ҿыц арра иалгаз, ҿыц ашкол иалгаз ирацәаны иҳадҵаалоит, унеиргьы алыҵшәа убоит иҟаҵаны ишрымоу иара ақыҭаҿы. Еиҳарак нас ҳраион ааны мандарина бзианы ианаалоит, иоуп ақыҭақәа ахьанаало, зегь раҵкыс арзаҳалқәа ирыҩуа, нас ашәыр, амандарин. Иарбан қыҭазаалакгьы акомиссиа алахәылаҩцәа аххьы мҩахымҵыз ақыҭақәа ыҟаӡам, хаҭала аиҿцәажәарақәа ҟаҵаны, аилкаарақәа иаарԥшыз иабзоурала адгыларақәа зауз апроектқәа рацәаӡоуп. Анаҩс Беслан Циба-иԥа ишиҳәаз еиԥш, даара аинтерес акомиссиа алахәылаҩцәа зегьы ҳамоуп, анхаҩцәа иаадырԥшыз ахархәара, ироуз амаҭәарқәа рыла, убри иадҳәалоуп аԥхьа иргылан иара алҵшәақәа. Убри аганахьала маҷк ирӷәӷәатәуп алеишәа ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарра иҟанаҵаз ацхыраара, уи уаҵәы иаԥшаароуп алҵшәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәса жәларбжьаратәи рымшныҳәа март 8 иазкыз агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥысит атәылахьчара аминистрраҿы. Арратә усбарҭа аиҳабы Владимир Ануа аҳәса дрыдныҳәалеит, иҭабуп ҳәа реиҳәеит руалԥшьа анагӡаразы. Иазгәеиҭеит абзазареи аԥсадгьыл ахьчареи русқәа рҿы иаанаргыло аҭыԥ. Ари арыцхә аҳаҭыр азы атәылахьчара аминистрраҿы зуалԥшьа назыгӡо аҳәса аусбарҭа ахьӡала аԥаратә ҳамҭа рзыҟаҵан. Ҳаҭыр зқәу иахьа аҳәса зегьы еизаз, атәылахьчара аминистрра ахьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иааиуа амш, аныҳәа мшы, пату шәықәҳҵоит зегьы, аныҳәақәа рацәаӡахааит шәыԥсҭазаараҿы, убри зегь раԥхьа игылазаат аира, аизҳара, агәабзиара, ахыбзиара, аибашьра уаҳа зегьы цәгьа ҳзааимгааит, шәаргьы шәџьабаақәа абзабаа иацны есымша ижәбалааит, аԥхьа ирыдысныҳәаларц сҭахуп хаҭала аԥсҭазаараҿы, аибашьраҿы, ахақәиҭраҿы зхы ақәызҵаз аҷкәынцәа, ҳҿар ранацәа. Ҳацахьоу рахра бзиахааит, иҳамоу акыр шықәса иҳагымхааит. Ҳармаҭәа сшәушьҭи ушьҭа 20 шықәса ҵуеит. Нас ус иҟалеит сыԥсҭазаара, март 8 есышықәса иҳадырныҳәалоит аколлектив аҿы, ҳаҷкәынцәа иҳадырныҳәалоит, астол ҳзаарҵоит, ашәҭқәа ҳарҭоит. Уи ушьҭа 20 шықәса ҵуеит абас. Уи нахыс Аминистерство обороны аҿы нас аԥхьара ҳарҭоит, иҳадырныҳәалоит, ҟәрышь хәыҷқәакгьы ҳарҭоит, уи даара ҳгәы иахәоит. Иҭабуп идуӡӡан ҳанрасҳәоит, даара пату ҳақәырҵоит. Аҿар рааӡара аус 45 шықәса инарыцны знапы алакыз Заур Агәхаа 80 шықәса ихыҵра идырныҳәалеит Очамчыра араион ахадареи аҵара аҟәша аиҳабыреи. Арҵаҩы, ааӡаҩ, ари ажәа ахала иаҳәоит иарбан ҭакԥхықәроу ауаҩы иднаҵо, ауаҩы даныхәыҷу инаркны идыруазар иалихуа азанааҭ иҽазыҟаиҵалар, изанааҭгьы иқәманшәалахоит, ҳәарада. Убри амҩа ылхны акыр шықәса инарзынаԥшуа аҿар реиҵааӡараҟны злагала шьарда ирацәоу уаҩуп иахьатә анчара иҟоу Заур Константин-иԥа Агәхаа. Ԥшьышықәса убра, 1965 шықәса азыҳәан ашкол ҳалгеит, рыцҳарас иҟоу иахьа сгәы иалоу убри ашкол исыцалгаз ирацәаҩны рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Заур Константин-иԥа Агәхаа диит март мза 6, 1946 шықәсазын, Ӷәада ақыҭан анхаҩнага иҭаацәараҟны. Ашколтә қәра даҵанакуа даныҟала дҭалоит Ӷәадатәи ихарҭәаамыз абжьаратә школ, анаҩс иҵара иациҵон Џьгьардатәи абжьаратә школ аҟны. Даара ҳаҭыр сықәҵан, сҳаракны абас сыхцәажәо далагеит. Абри иҟаиҵо шәымбо, абри дахьынтәаауа шәымбо, 5 километрак шьапыла даауеит, шәара абра аҵлаҟны шәанагхо ыҟоуп, абри шәиҵыԥш ҳәа. Абас алинеика аҟан дықәгылан дцәажәон. Абжьаратә ҵара даналга ашьҭахь арра дыргоит, арра маҵура дахысуан Германиа артиллериа иатәыз архәҭаҿы, аполк аҿы еиҿкааз акомандаҟаҵаратә школ дҭалоит, даналга авзвод акомандирс дҟарҵоит. 1968 шықәсазын Заур Агәхаа хьыӡла-ԥшала арратә уалԥшьа ихганы Аԥсныҟа дхынҳәуеит. 1979 шықәсазын аусура далагоит Ӷәадатәи ақыҭсовет амаӡаныҟәгаҩыс. Уаҟа аус иуан 1971 шықәсанӡа. Иара убри аамҭа иалагӡаны дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт аԥсуа бызшәеи алитературеи рфакультет латәарадатәи аҟәшаҟны. Сшьапы аӡыхьшәашәаӡа аасыргылон. Ацәа самкырц азыҳәан аекзамен. Аӡәгьы улақәа ԥшӡоуп, ма ужәла сгәаԥхеит ҳәа аҟәшара ақәиргылаӡомызт. Абас аџьабаа баны агьын аҵара ҳҵон егьиуан. Заур Агәхаа иԥсҭазаара ашкол иазикит. Ӷәадатәи абжьаратә школ аҿы арра маҵура иазку амаҭәареи аԥсуа бызшәеи алитературеи рмаҭәарқәеи аиҳабыратә классқәа рҟны рҵаҩыс дҟарҵоит. 1984 шықәсазын аҵараҟәша аиҳабыс диаргоит. Ашкол анапхгаҩык иаҳасабала ирацәан Заур Агәхаа аҿар реиҵааӡараҟны иеилеигӡоз аусқәа. Уи еснагь хшыҩзышьҭра аиҭон инапаҵаҟа аус зуаз, аԥышәа змази ҿыц иалагози арҵаҩцәа рыбжьара аԥышәеимадара ҳәа азгәарҭоит аус ицызуаз. Аҿар ирылаиааӡон аԥсадгьыл абзиабара. Иахьатәи аиқәшәара ҳқыҭан имҩаԥысуа зызкугьы убри ажәлар рыбзиабара иаԥсахаз ҳҵеицәа фырхацәақәа роуп. Ишәизааит уи амш ашара, август 14, 1992 шықәса рзы агыгшәыгцәа зхарԥаны зҿаазхаз Қырҭтәылатәи афашизм аԥхьагылацәа, урҭ рыдгылаҩцәеи рымш ира. Инеиԥынкыланы 45 шықәса инарыцны Заур Константин-иԥа Агәхаа Ӷәадатәи абжьаратә школ амаҵ азиуеит. 1998 шықәса инаркны 2016 шықәсанӡа ашкол напхгара аиҭон. Аҿар реиҵааӡараҟны иибахьаз аџьабаа азын иҭабуп ҳәа иаҳәан, 80 шықәса ихыҵра идырныҳәалеит Очамчыра араион анапхгареи аҵараҟәша аиҳабыреи. Қьазым Агәмаа ихьӡ зху Ӷәадатәи абжьаратә ашкол ԥасатәи адиректор, 80 шықәса ихыҵреи, 44 шықәса лҵшәа бзиала абиԥара рацәа реиҵааӡара, ашкол анапхгара аҭареи рҿы иибахьаз аџьабаа азыҳәан абри аҩыза аҳаҭыр бӷьыц иаҳҭаху убриоуп, шәара шәҳамазарц, шәыхшыҩ, шәԥышәа ишәымоу зегьы иҳацашәҳәаларц убриоуп иаҳҭаху. Ишәааӡаз шәхәыҷқәа зехьынџьара аус руеит. Сара раԥхьа санааиз абра ашкол аҿы Заур Константин-иԥа аус иуан. Иара сиҿыԥшны, исҵаз, ишьақәсыргылаз ахәыҷқәа рызнеишьа даара ирацәоуп. Аҵаҩы бзиа даҳбар акәын, аҵаҩы иқәнагаз ҟаҳҵар акәын. Иметодика цәгьалаҵәҟьа ахәыҷқәа рзыҳәан ибзиан. Арҵаҩы рахь даара арҵаҩы хазына ҳәа иԥхьаӡаз иакәын. Даҽакы исҳәар исҭаху, аибашьра ашьҭахь, нас иаҟаз аԥсҭазаара жәбон, ашколқәа зегь хыбгалан иҟан. Аха иара ҭаацәашәала зегьы арҵаҩцәа ҳҿы днеины, иҟоу жәбоит, аԥара ҳамам, ашьара ҳамам, аха ахәыҷқәа каҳмыжьроуп, ашкол еиҿкааны аибашьра ашьҭахь абри ашьақәыргылан иара имчалоуп ишыҟалаз. 80 шықәса зхыҵыз Заур Константинович Агәхәа даара акыр шықәса Ӷәада азыҳәан аџьабаа збахьоу дреиуоуп. Председатель сельсовета инаркны, арҵаҩыс инаркны аус ахьимуц аӡәгьы агьааӡам. Аҵыхәтәаны директорс абра аус иуан. Алҵшәагьы рацәаны иман, 44 шықәса абри ахаҵа ақыҭа аҟны ааԥсара имоуп. Иахьа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, ихаара, иламыс, ипату мырӡакәа иахьа уажәраанӡа иахьааиго аҭаацәа хазына дрылоуп, иҷкәын, иӡӷабцәа ахазынақәа роуп, аҭаца хазына дрызыҩнагылоуп, амаҭацәа имоуп, аӷьараҳәа дыҟоуп, иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Ӷәада азыҳәан абри аҟара аџьабаа збахьоу, иламыс ипату шыцқьаз убыс атәанчарахьы дцеит. Ахәыҷқәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа сара ишысгәалашәо убыс ауп, абыржә аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рҟынӡа, аибашьра аԥхьатәи ашықәсқәа рҟынӡа. Ахәыҷы аҩнгьы даҽа ааӡашьак рымамзи, ани ҳаргьы даҽа ааӡашьак ҳамамзи, аидеологиа, акоммунисттә идеологиа, абри ҳалааӡамзи, аиҳабра-аиҵыбра аҩны ирбон, аиҳабра-аиҵыбра, иаҳҳәап, Ирылаҵәаны иҟан уи. Ирылаҵәаны иҟан. Ирылаҵәаны иҟан аиҳабра-аиҵыбра. Хәыҷык имцхәызаргьы сыздырам усҟантәи аформала, аха аибашьра аԥхьа ахылԥа зхоу ахәыҷы уааивалар ихылԥа ихыхны аԥсшәа уеиҳәон. Заур Константин-иԥа Агәхаа аҭаацәара аганахьала насыԥ змоу аӡә иакәны дыԥхьаӡоуп. Ихатә ҩыза Римма Адлеиԥҳаи иареи ирааӡеит хҩык ахшара, ҩыџьа аԥҳацәеи аԥеи. Дара зегь аҭаацәарақәа аԥырҵахьеит, ирызҳауеит рмоҭацәа. Алхас Ԥсардиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи Олимпиатә еилакы аҳәамҭа ҟанаҵеит мрагылара ааигәа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа уадаҩ аганахьала. Иран иақәлаз иеиду Америкатәи Аштатқәеи Израили рспортсменцәа олимпиатә хәмаррақәа рылахәхаразы ԥынгыла шыҟамло. Аспорт аполитика ишацәыхароу азгәаҭо адунеи зегьы изызго лашарбагоуп ҳәа иқәгылеит. Ус анакәха, адунеи иахәҭаку Аԥснытәи аспортсменцәа рхатә бираҟ иаҵагыланы жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рхы рыладырхәыртә еиԥш изыҟами? Аҭак аԥшаара ҳҽазаҳшәоит анаҩстәи анҵамҭаҿ. Жәларбжьаратәи аолимпиатә еилакы изықәныҟәаша ҳәа иԥхьаӡоу ашәҟәы хада аԥшьбатәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, аспорт аҟны зегь реиҟарара, аилибакаареи апату иқәҵареи ҳаарԥшны ҳаиндаҭлара аҟны ҳаԥыжәара агара аԥҟара хадақәа ируакуп. Излаҳбо ала, уи ақьаад аҟны инхаз цәаҳәақәоуп. Избанзар, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аҭоурых аҟны аԥсуа спортсменк аԥсуа бираҟ даҵагыланы аолимпиатә хәмаррак далахәхаратәы изыҟамлацт аполитикатә мзызқәа ирыхҟьаны. Аҿар рааӡара, абарҭ зегьы азыҟаҵара, ақәгылара, иахәамԥшыкәа адискриминациа, ари аҳәынҭқарра ҟанаҵама, ҟанамҵама, уи хьаас ирымгаӡакәа, абарҭ, аибадырра, ауаа иҟоу зегьынтәарак абзиабара, солидарность, иашан ахәмарра, абарҭ зегьы ауп иара иаҵанакуа. Иара аҳәынҭқарра ҟанаҵеит, уара иугәамԥхеит ҳәа иаашьҭны иаанукылар ҟалаӡом. Еиду Америкатәи Аштатқәа рполитикатә нырра ахархәара зуны, Қарҭтәыла изныкымкәа жәларбжьаратәи аиндаҭлара дуқәа рыҟны Аԥсны алахәхара иаҿагылахьеит. Валери Аршба дазааҭгылеит 2011 шықәсазы аолимпиатә еилакы ашҟа ҩ-шәҟәык неишьҭаргыланы Швеицариаҟа ишышьҭаз. Аолимпиатә бираҟ иаҵагылан акәзаргьы, ахәмаррақәа рхы рыладырхәратәы азин рырҭарц. Анашьҭымҭа ашәҟәы иҭагылан, аха аҭак ҳәа акгьы ҟамлеит. Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы даҽа мҩак ылнахит уи азҵаара жәларбжьаратәи еилак алымҳа аҟынӡа анагаразы. Абыржәы убыс иоуп. 12 ҳәынҭқарра, 12 олимпийский комитет, рыхьӡ сҳәаӡом иарбан ҳәынҭқаррақәоу. МИД ҳәа иҟами абри Аԥсны? Убрахь иҳашьҭуеит ашәҟәы. Уахьынтәи адипломатиатә каналқәа рыла ани иахьаҳҭахыз уахь дара ирышьҭуеит. Нас ҳазыԥшуп уажәы аҭакқәа ҳауеит, мызк аԥхьа убра аҳәынҭқарра, убри МИД аиҳаб иаҳны саан. Аԥсны иамоуп аспорт ҭоурых дуӡӡа. Асовет аамҭазы Аԥснынтәи ԥшьҩык аолимпиатә хәмаррақәа ирчемпионцәахахьан: Виктор Санеев, Станислав Лугаила, Владимир Дорохов, Никита Симониан. Убас аҵәыршәраҟны арыӡны медал даԥсахеит Саида Гәынԥҳа. Иааизакны Аԥсны аспорт аҭоурых аҟны аолимпиатә хәмаррақәа ирылахәхахьеит, аԥхьахә ҭыԥқәагьы ааныркылахьеит 16-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсны иалҵыз аспортсменцәа. Ҳаамҭазтәи аԥсуа спорт аҟны ахьӡ ду ирҳаит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Лондон имҩаԥысуаз аԥхынтәи аолимпиатә хәмаррақәа рыҟны аџьаз медал иаԥсахаз Денис Царгәыш. Ишаҟазаалакгьы, аспорт аполитика иадҳәалоуп. Уи ҳа иаҳбоижьҭеи ҳара ҳаԥсны ҳаспорт қәа рыла иаҳдыруеит, ҳаспортсменцәагьы азин рымаӡам ақәгылара, олимпиатә хәмарроума, Европеи, чемпионат мирақәа рҿы. Иуҳәозар, Косово ахьыԥшымра специальный статус ООН ҳәа ҳарҳәеит, урҭ азин роуеит ашьапылампыл, анапылампыл асрақәа зехьынџьара рҽаладырхәырц, аха макьана олимпиатә хәмарраҿы урҭгьы нарышьҭӡом. Иахьа аиааирақәа рҭоурых иацырҵоит абиԥара ҿыцқәа. Жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рыҟны ҳаԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылоит. Аолимпиатә хәмаррақәа рҟынӡа азыҩаӡара ыҟоу аспортсменцәа уа рхы ԥыршәаратәы алшара рымам. Инал Гаделиа 2025 шықәсазы Аԥсны иреиӷьу аспортсмен ҳәа далкаауп. Ааигәа Белоруссиа имҩаԥысуаз асамбо азы жәларбжьаратәи атурнир аҟны актәи аҭыԥ ааникылеит. Аолимпиатә еицлабраҟны ихы ԥишәарц зилымшари аспорт аҟны аиҟарара ыҟазар? Можно много твердить о равенстве и утверждать, что спорт вне политики, но когда возникают личные интересы определённых государств, уже спорт и моральные принципы уходят на второй план, увы. В связи с этим, наверное, нас не допускают ни на международную арену, и ни под своим флагом, ни под нейтральным флагом, так как мы для многих стран недружелюбных являемся костью в горле. Аԥсуа спортсменцәа аолимпиатә хәмаррақәеи жәларбжьаратәи аиндаҭлара дуқәа рыҟны рхатә бираҟ иаҵагыланы ақәгылара иалахәдазаргьы, рымҩа ианыҵуам. Аспорт аҟны аполитика аҭыԥ аныҟамло аамҭа иазыԥшуп. Зԥынгыла ҳараку иаҳа дыӷәӷәахоит. Адгәыр Гәынба, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. 97 шықәса ҵит диижьҭеи Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Фазиль Искандер. Иара ирҿиамҭақәа рыбзоурала аԥсуаа рҟазшьеи рыбзазаратә ԥсҭазаашьеи адунеи иахыҵәеит. Аҟәа ииз Фазиль ихәыҷра зегьы Џьгьарда Чагьам ҳәа иахьашьҭоу аҳаблаҿы инхоз ианшьцәа рҟны ихигеит. Злитературатә рҿиамҭақәа адунеи абзиабара иаԥсахаз Фазиль Искандер «Сара Аԥсны иазышәаҳәо урыс шәҟәыҩҩуп» ҳәа ихы иԥхьаӡон. Арҿиаҩы икалам иҵыҵыз аусумҭақәа иргәаԥхеит. иагәылыржуеит Аԥсни аԥсуааи рахь имаз абзиабара. Ирҿиара ҵаул аҟны аҭыԥ ҷыда ааннакылоит аԥсуаа рмилаҭтә ҟазшьа. Еицырдыруа иусумҭақәа урысшәала ишҩугьы, урҭ ҳмилаҭтә ҷыдарақәа рыла игәылҭәаауп. Аклассик иаԥҵамҭақәа рҿы лассы-лассы иуԥылоит аԥсуа цәа зхоу, ихшыҩрҵагоу, зыҩаӡара ҳараку ацәаҳәа ҟаимаҭқәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы хәажәкырамза 7, 8, 10 Аԥсны иахьаҵанакуа иҵегь ихьшәашәарахоит, асабша ақәа леиуеит, аҳаракыра ҭыԥқәа иахьрыҵаркуа ақәабаа, асабаа анаҟә хылоит. Ачхарахь асы. Амҽышеи ашәахьеи амш бзиахоит, ҽынла 8, 13, уахынла 1, 6 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.